bengusaya ngathi kudlala undisi ndibaleka ndim smoko yini u-Isaac ufil polisa lifiki ukhona lo funeke banjiwe inhloko ichediwe ndibe nako nokugivapa ndiphela amandla amarhata afika ndibamba evenini andifaka ngempama endiqhwabe sithi nyani ndizayichaza ngaboxela ndimbonanga ndifike seliblanga athi mna nqamba manga yokafuru khawusulana no-Isaac andimbonanga umhlophe okanye mnyama andimazi ngokwebala umlungu orili china ndibotshelele kwesi situlo semnyama egumbi impulo ndihlatywa le mibuzo baphindaphinda lo mbuzo Who killed Isaac? Andimazi my man, I said I repeat it again. Oh jaja wine, wawajika ayiwine mvusa chaza inyanga ndimvana lo mlungu mane ngokhuluma isilungu into endivayo sintlungu